Ya, pada kali ini saya akan melakukan simulasi untuk kuis week 12, yaitu dengan judul simulasi mesin cuci mobil otomatis, dimana ketentuannya sebagai berikut. Terdiri dari sebuah sensor, vehicle detecting device, dua buah tombol operasi yaitu push button, sebuah keran penyemprot air atau spray valve, sebuah motor penggerak sikat atau brush motor, dan sebuah motor penggerak conveyor atau movement of washing machine. Pelat input output tersebut dikontrol oleh PLC, dan ini adalah sistem kerjanya. Jika tombol start ditekan, maka spray valve akan membuka dan motor conveyor akan aktif menggerakkan mobil masuk ke mesin. Setelah mobil masuk ke mesin, sensor mendeteksi adanya mobil, brush motor aktif. Brush motor akan berhenti jika mobil sudah keluar dari mesin atau sensor tidak mendeteksi adanya mobil. Tombol stop ditekan, maka motor conveyor akan berhenti bekerja. Di sini dibuat programnya, dimana start itu tombol start pakai 0.00, start 0.01. Di sini ada keep internal relay untuk menyalakan spray dan conveyor, di mana alamat spray dan conveyor itu 100.00 dan 100.01. Sensor di sini digunakan untuk menyalakan brush, di mana alamatnya 0.02 untuk sensor, dan menyalakan keep untuk brush 100.02, dan akan stop jika tombol stop ditekan. Di sini ada resetnya. Coba saja simulasikan. Ini ketika tombol stop ditekan, maka spray dan conveyor akan langsung menyala. Untuk sensor, ketika sensor mendeteksi mobil, maka brush akan menyala. Ketika sensor tidak mendeteksi mobil, brush tidak langsung mati, tapi harus tekan tombol stop terlebih dahulu. Seperti itu kira-kira. Ya, seperti simulasi dari PLC-nya. Lanjut ke TX designernya. Di sini saya dibuat TX designernya, dimana ini ada tombol start dan tombol stop, dimana masing-masing alamatnya saya pakai. Untuk tombol start, wattnya 0, wattnya 0 dan bitnya 0. CI command area-nya memakai CI command area. Lalu di sini action type-nya momentary, jadi push button. Lalu tombol stop juga sama, momentary action type-nya. Dan di sini memakai alamat 0, wattnya 0, bitnya 1, CI command area. Lalu untuk spray valve, ini adalah output, dimana alamatnya itu 100.0, wattnya 100 dan bitnya 0, CI command area. Lalu di sini ada sensor, bukan memakai push button tapi memakai alternate, jadi ketika biar lebih mudah untuk mencetnya. Dan di sini addressnya memakai wattnya 0, bitnya 2, yaitu tetap common IO area. Lalu ada brush motor, ini output, dimana wattnya 100, bitnya 2. Dan yang terakhir adalah conveyor dengan motornya sekaligus, dimana namanya wattnya 100, bitnya 1. Motornya juga sama, wattnya 100 dan bitnya 1. Coba saja simulasikan. Jadi ketika tombol start tekan, maka spray dan conveyor akan menyala seperti ini. Di sini spraynya menyala dan conveyor menyala. Jika mobil berjalan masuk ke mesin dan sensor mendeteksi adanya mobil, maka brush motor akan menyala seperti ini. Nah, ketika sensor sudah tidak mendeteksi mobil, maka brush motor akan mati. Tapi di sini programnya dibuat sensor sudah tidak mendeteksi mobil, tapi brush motor masih menyala. Kita harus menekan tombol stop untuk mematikan brush motor tersebut seperti ini. Jadi tombol start ditekan untuk menyalakan spray dan conveyor, lalu mobil berjalan menuju sensor. Ketika sensor mendeteksi mobil, maka brush motor akan aktif. Ketika sensor tidak mendeteksi mobil lagi, maka kita harus menekan tombol stop untuk mematikan brush motor dan sekaligus spray
dan conveyor seperti ini. Kurang lebih seperti itu untuk simulasi dari mesin cuci mobil otomatis untuk WIS Week 12. Kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih.